O. E volavola tiko mada qo vei ga ni tamamu. O. Qo Sanaila na ga ni tamamu. Ni bula, o yau o Mister Ben. E laba. Na makiki rau mai na 6 ki na 9 na veimataka Moniti ki na Vakaraubuka. Ena Bula FM, naba dua ena sele. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era na tomana na lewe ni soqosoqo ni tamata na tamata cakacaka ena tabana ni suka na nodra veidigidigi vuni me vakayacori na vakaraitaki kudru se sega. Dina ga ni e se qai vakadonui ga ena dua ga na gauna lekaleka sa oti na tubu ni kedra isau ena 5.3 na pasede. Kaya o Aiyaz Sayed-Khaiyum na vunilawa, oqo na nodra cakacaka na lewe ni unioni ka ra via vakacacana na cakacaka ni suka ena noda vanua. Kaya o Khaiyum ni na vakaleqai na musudovu kevaka era duavata na lewe ni unioni me vakayacori na vakabesebese. Tukuna o Felix Anthony na nodra iliuliu na tamata cakacaka ni sa nanumi koya tiko ga o Khaiyum ka guilecavi ira na lewe ni unioni. Sa bibi sara vei Viti na bose siga tolu era vakayacora tiko ena gauna oqo na noda mata ki na veivanua tani. A vakaraitaka na itukutuku oya na Paraiminisita o Commodore Voreqe Bainimarama ena nona dolava tiko na bose oya ena mataka nikua. E vakayacori tiko e Suva na bose oqo ka na cava tale na Vakaraubuka. Ena saga tiko o Robin Ali na Special Administrator vou e Nadi me sa okati na tauni o Nadi me siti. A mai taura o Ali na itutu oya ena macawa sa oti, ni oti na nona mai vakacegui o Aisea Tuidraki. Kaya o Ali ni sasaga me siti o Nadi se tekivutaki sara mai na 1999. Ki na qito, vakaraitaki mai na isoqosoqo ni rakavi saumi ni sa sega ni via vosa ena vuku ni veika e beitaki kina o Jayson Bukuya, e dua na cauravou dauqito rugby league. Beitaki o Bukuya kei na vica tale na lewe ni timi na Cronulla Sharks ni ra vakayagataka na wainimate gaga ka vakatabui me ra taurivaka na dauqito. Sa vakatabui tu vei Bukuya kei ratou na ilala oya me ratou qito rugby league ena loma ni ono na vula. Sa kena ibalebale oqo ni na rawa tale ga ni calata o Bukuya me vakaitavi ena sotasota ni vuravura. Me vaka ni sa digitaki tiko me lewena na timi ni Viti ena sotasota ni vuravura na vula o Okotova. Sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni moce mada. E kui, kui na wai, kui na wai ni mala, bilibili sa mai riri. Dredre, bilibili, kui, kui na moto, yavi, yavi, mai na siwa. E kui, kui na wai, kui na wai ni mala. Ni bula, na yacaqu o Nimilote Naisorotabua. Namaki au mai na 2 ki na 6 na veiyakavi Moniti ki na Vakaraubuka. Rogo mai na veiyasana kei na veivakamarautaki ni Dreko Malolo ena Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Qai namaki au kina.